Organizasaun Não-Governamentál, ONG Move, realiza atividade Feira Empreendedór, ho objetivu prinsipál maka atu promove no hatudu talentu inovasaun husi empreendedór lokál sira ne'ebé simu ona treinamentu husi ONG Move. Jerente Promosaun Move, Joana Neves Santonino hateten, ONG Move ne'ebé estabelese ona iha Timor-Leste dezde tinan 2011, foku liu ba kapasitasaun liuhusi programa baze Wake, Check no Make, ka Acordar, Agitar no Implementar. Sira-nia misaun maka atu dezenvolve kbiit mikroempreendedór sira iha rai-laran. A Move está aqui no terreno e faz tanto formações, damos duas formações ao ano, o Wake e o Shake, formações de empreendedorismo. Ao mesmo tempo, fazemos também microconsultoria, ou seja, pequenos negócios que precisam de reuniões semanais, onde ajudamos nas áreas de marketing, organização de finanças, onde tentamos implementar, são negócios que já existem ou que estão prestes a existir, e ao mesmo tempo promovemos workshops em tétum para conseguir chegar a mais pessoas, porque neste momento as formações ainda são só em português, então nós temos estes novos workshops feitos em parceria com outras entidades timorenses que nos ajudem, são parceiros que nós gostamos muito e que estamos muito agradecidos, que nos permitem então fazer estes workshops para chegarmos a mais pessoas. E depois temos então aqui a Feira do Empreendedor no final de cada 6 meses, porque a cada 6 meses novos voluntários vêm e pegam onde nós deixámos e dão continuidade para que o terreno esteja 360 dias a funcionar e com pessoas aqui no terreno. Iha fatin hanesan, tuir formanda husi ONG Move, Aurora de Oliveira Ximenes hateten, nia parte tuir ona formasaun husi ONG Move durante fulan rua, no programa ne'e ajuda tebes nia atu halo estrutura ba ideia negósiu ne'ebé nia halo. Sente kontente, iha sente kontente loos, tanba hanesan, sin, nu'udar estudante ida mós, ita aprende iha áreas ne'ebé mak ita iha seidauk sufisiente, ho nune'e atu dezenvolve liután ita-nia koñesimentu, entaun ne'e deside atu teste mós, apply mós ba iha Move nian, tanba atu tuir kursu mós, langsung rejistu ba de'it, maibé liuhusi teste, katak ita preenxe sira-nia formuláriu, depois ba iha parte entrevista nian, kuandu liu iha ne'ebá, bele aprende ho sira mais detalle, sira hanorin ita mós detalle loos, no sira-nia objetivu hanorin ita, ita importante tenke hatene duni, oinsá ita atu hahú, oinsá ita atu halo formalizasaun ita-nia negósiu, ida-ne'e. Ne'e sente interesante loos ho programa Move nian. No agradese bele hola parte mós iha sira-nia ekipa ka sira-nia estudante. Hanesan ha'u aprezenta mós ha'u-nia planu negósiu, ne'e seidauk hahú, maibé katak ha'u aprende iha Shake, foin atu halo formalizasaun ba ha'u-nia ideia negósiu ne'ebé mak iha, no ba futuru mós sei implementa iha ne'ebá. Entaun ideia negósiu ne'ebé mak ha'u kria, mak haree liu kona-ba prezervasaun manu Timor. Ne'ebé ho nia naran ohin mensiona Eko Galinha Timor. Ne'ebé mak nia atividade sira mak konsidera kompostu husi atividades hakiak manu nian, inklui mós hakiak manu, fó hahán ne'ebé mak saudavel, no mós fó vasinasaun, tanba dala barak manu Timor, ita hatene katak kuandu peste moras tiha ona kona, sira maioria mak mate. Entaun, atu solusiona ba problema ida-ne'e mak hakarak kria negósiu ida-ne'e, no fó mós, oferese mós vasinasaun ne'ebé mak di'ak, rigorozu kada fulan-fulan ba sira atu nune'e manu sira labele hetan moras ne'ebé mak kada tinan enfrenta. Atividade feira ne'e hala'o iha restaurante Ocean View, Bebonuk, Dili, ne'ebé partisipa husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, no mós parseiru sira ne'ebé durante ne'e suporta ona ONG Move. Iha feira ida-ne'e, empreendedór sira ne'ebé hetan ona formasaun husi ONG Move aprezenta sira-nia produtu negósiu sira ne'ebé iha hanesan produtu hahán no bebida sira, inklui artezanatu no seluk tan.